Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni bathandi bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulaphula sithetha ke ngento yokubana iKaizer Chiefs Strikers aba bafana abadala ekusingathi kuthiwa ke noko umgangatho wabo awuthandi kunyuka, ngoba kuthiwa uRanga Chivaviro umfana omdala isikakhulu kuthiwa ke uMr Nabi ke uqonondise yento yokubana umfana omdala mathanda uphakamisa ke ikawusi, ngoba kungenzeka into yokubana iKaizer Chiefs sifumane ke istrike sawuthi ke sikwazi ubethelela amanqaku, kuthetha ukuthi ke ngaye ke kuphelile. Bathe xa beke bezibalula izistrike zeKaizer Chiefs noko nathi saziva sineke nentloko, ngoba kuthiwa abana abantu kwakule season bathande ukufaka amanqaku angathatha xaxe ikwakumdudu zishabalala kunye ke nale nkwenkwe kaWandile Duba. Asizibabala kolilepo bafika ke no Morris, asizibabala kakhulu. Kuthiwa ke eyona mcimbi ulele apha ke uDuprez kunye ke noRanga Chivaviro, ngoba kuthiwa bezi strikers benjalo abafana abadala kodwa baveli kumadoda athi abeke afaka amanqaku amaninzi apha phantsi kwegama ke leKaizer Chiefs. Kuthiwa loo nto ke iyamenzela ikhala pha uMr Nabi izistrikers zakhe xa zingaveli ukuvela kumagama wabantu abathe babe bafaka amanqaku pha kwiqela leKaizer Chiefs. Ke iminto emininzi kuyakhomba pha uRanga Chivaviro into umfana omthela ke makathanda uphakamisa ikawusi. Na ukhumbula into yokubana ke lo mfana kaRanga Chivaviro umfana omdala into yokubana ke uthe nje fika uKaizer Chiefs umfana omthela ke izinto kangezimhambile kakuhle konke wathetha kuDr Khumalo pha ilegend eqela leKaizer Chiefs, yathi ke kungenzeka into yokubana ke kufeyila uRanga Chivaviro nje imidfielders ezizakhe azimfundi umfana omdala yokubana ke mazimdlalele ngoluphina uhlobo ibhola. Mhlawumbi kenzeka into yokubana udinga imidfielder kumfana omdala ke yawuthi ikwazi kumfunde ibona into yokubana mayimpasile kanjani imidfielder yawuthi ikwazi into yokubana ke ikhombane naye pha ngaphakathi ebale. Mhlawumbi ezi zikhoyo uKaizer Chiefs ke azikwazi ukumfunda umfana omdala, loo nto yamnikeza ubunzima into yokubana ke afaka amanqaku. Kutsho ke pha ilegend uDr Khumalo ngezinye indlela ke mntungwa kunezinto nathi esizibonayo siyavuma into yokubana ke imidfielders ezi zeKaizer Chiefs ngenzeka uba nyani kumfana omdala ke azimfundi, kodwa ingxaki aphilele khona ingaba na sisizathu semidfielders esenza ukubana ke athi umuntu efumene ichance seleca kopala ejongene no-goalkeeper angakora iphosa. Siyavuma apha ke ekupaselweni, siyavuma apha ke mhlawumbi ekho imidfield ikufundi yazi into yokubana ke mayikucrossele kanjani, mhlawumbi imidfielder ke mayikupasele kanjani, siyayivuma ke leyo yokubana ke iplayer seyijongene no-goalkeeper ithuba libona kanti yokubana sekushot ibhola ipush ingene emnatheni. Yeyiphi le nto ibenza yokubana bayiphose ibhola, ngoba laa nto ilele pha kuRanga Chivaviro lapha ke kulo mfana kaDuprez indlela le baphosa ngayo wajoyina noPulemodi naye ukhona kwabani koluhlu ke liphosa kakhulu. Umbuzo ngaba na zimidfielders ezi zinengxaki, siyavuma zipasi mhlawumbi ke azibafundi kakuhle kupaseni, kodwa le yenza into yokubana baphosa ohlobo sebejongene nepali. Ingaba yintoni na isizathu? Ngoba ke umsebenzi westriker kukufaka ibhola emnatheni noba ungangabonakali imechi yonke, noba ungangagijima imechi yonke. Into ebalulekileyo sistriker mawufumene ithuba sivale emnatheni. Uba mhlawumbi ke na ukukhumbula indlela ke uSlow Poison Lwezimanyathela ke wayedlala ngayo, wayenganamdlalo uManyathela, wayeda nide nemlibane into yokubana ke ukhona ngaphakathi ebaleni, wayenganamdlalo utheni, wayenganapace, wayenga-attack, kodwa into wayeyisebenzisa uLwezimanyathela wawuthi iPirates edlala ibhola yayifaka phakathi eboxini, evulolo inyawo ayithatha ibhola ifake emnatheni. Laa nto yamenza into yokubana ke abe namanqaku ayi-23 umfana omdala ke kuloo season. Kungoku kusoka izistrike esinazo, ngoba asikho istriker esikwaziyo ukugqitha nje naku-10 goals, ngakumbi ke lapha ke kwiKaizer Chiefs kwezi sezikhona uRanga Chivaviro ukuya pha ke kuDuprez. Injalo ke baphulaphula niflake nani ke ningene nitshoni into yokubana ke niyiva njani umcimbi ke wezi strike zeKaizer Chiefs, ngakumbi pha uChivaviro, ngoba ke umno kutyimbiselwa yena nguye lo kuthiwa ndoda awuphakamise, ngoba ekusingathi ke yakunika ingxaki loo nto xa sekuphele isizini. Ndifuna ke ningene nani ke baphulaphula ke nisho into yokubana ke niyibona njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.